Vamos a hacer avena al microondas. Echas taza y media de avena en un bolsito. Le echas un poquito de canela. Le echas un poquito de vainilla. Y le echas un poquito de azúcar. Y lo cubres con el agua. La cubres con el agua, ¿ves? 2 minutos en el microondas. Bien, ya está esta avenita. Vamos a menearla bien chévere aquí. Listo. Ya tenemos avenita al microondas.